Ti tu uvijek podnike stavljati svoje pesme. Ti si gotla, bre. To si ti. To si ti, bre. Gusti si slep, bre. Slep i gusti si slep, a još si i glup. Imaš nude, jebo, ti se nađući, ali imaš nude. Još jednom sad da ti kažem. Toko vidite su Crnci izmislili rep. A da ste vi ovdje našli neki novi srpski izraz, to ste zajebo. To su izmislili gustari pre 300 godina. Šta su bre gustari izmislili? Rep, hip-hop, samo oboljevaše. Ti si dogeran, sad je lud. Bože mi čuda velikoga, kad se sad tako zamislili. Postane sudija, tu krezovi nisu radikalci, nisu radi turski zelice, ali ima da sirotinja Maja, koja glava davati ne može, biti preti turskoga zuluma, a on pišlo matere. Brate, ovo radi jebo.